Co nam po jednym locie, skoro możemy mieć 2? Co nam po jednym laserze, skoro możemy mieć 4? Co nam po jednym buffie, skoro możemy mieć wszystkie? To nie wszystko, co skrywa pod swoimi skrzydłami nasza Onyx Yastemu, ale możecie być pewni, że to perełka filozofii midnightowego gameplayowego designu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o naszej dość niekochanej przez community jaszczurce w ramach kolejnego odcinka kandydata na maina w nadchodzącym dodatku do World of Warcraft, co może was zachęcić do spróbowania specjalizacji, klasy, a może i nawet gry. Z tego miejsca chciałabym też szybko przywitać i podziękować nowym wspierającym kanału Cebulki, bo dzięki wam mam siłę siedzieć po nocach i tworzyć te materiały. A teraz przejdźmy do rzeczy. Devastation Evoker to midrange intellect male DPS, który znany jest z... no cóż, wyglądania jak wygląda, bo do dziś jest najmniej graną klasą w całym World of Warcraft. Pomijając jednak tę kwestię, dziś przychodzę do was z przedstawieniem tego, czym naprawdę jest Devastation. A przede wszystkim, dlaczego nie zasługuje na swój brak miłości od community, a jego popularność może wkrótce się zmienić. Devoker, czyli nasza Deps jaszczurka, posiada wyjątkowy gameplay w postaci castowania silnych empowered spelli, mechanikę, którą do czasów Midnight miał tylko Evoker, polegająca na ładowaniu spelli Fire Breath oraz Eternity Surge i wypuszczeniu ich na takim, a nie innym poziomie naładowania, co wiązać się będzie ze zmienioną ich efektywnością, bo nie zawsze jest tak, że mocniej naładowany spell jest lepszy. Wydawać będziemy nasz Resource Essence na Channeled Beam Śmierci Disintegrate, zwykle w single target lub mikro-żygo-wybuch Pyre w AOE, a widoczne na środku ekranu proki zwane Essence Burst pozwolą nam rzucać darmowe Essence casty. Dodatkowo, będąc mid-range casterem, ma trochę zredukowany max range swoich rzucanych speli do 25 yardów, ale w zamian za to może za pomocą swojego mikro-cooldownu Hover castować swoje nie-empowered spele w locie czy tam biegu, bo ciężko mi to skategoryzować. Posiada wyjątkowo fajne mastery Giant Killer, czyli odwrotny Execute. Oznacza to, że im więcej procent HP ma wróg, tym mocniej będziemy go bić. Nasze główne cooldowny to przede wszystkim 2-minutowy Dragon Rage, które daje nam m.in. pełne benefity z naszej masterki, którego możemy wydłużać poprzez odpowiednie klikanie rotacji, oraz Deep Breath, czyli smokczy wylot i żyk we wrogów w stylu, no cóż, smoka. Profil damage'owy speka historycznie był dość burstowy, opierając się głównie na swojej 2-minutowej odpałce, aczkolwiek w Midnight będzie on bardziej hybrydowy, o czym sobie zaraz opowiemy. Rotacja speka zatem będzie się głównie skupiać wokół 9 przycisków, w zależności od buildów, z czego 3 to cooldowny. Rotacja jest w założeniu bardzo prosta, bo sprowadza się do niekapowania swojej esencji i rzucaniu empowered spelli, gdy tylko są dostępne, ale nie brakuje pola do popisu, ponieważ trudność speka, a raczej jego skill ceiling, będzie się sprowadzał do umiejętności castowania w locie, min-maxowania bonusu ze swojej masterki Giant Killer oraz odpowiedniego używania cooldownu Dragon Rage. A dzięki temu, jak na ogół silne i widowiskowe są nasze casty, za każdym razem, gdy je rzucamy, to czujemy tak zwaną moc naszych przycisków, co jest bardzo satysfakcjonujące, szczególnie gdy spojrzymy na gameplay na ekranie i zobaczymy, jak realnie duży bajzel możemy zrobić. Jak dopiero co wspomniałam, Devoker dzięki swojej pasywnej masterce Giant Killer ma dość wyjątkową niszę damage'ową w World of Warcraft. W środowiskach rajdowych zwykle wybitnie się sprawdza jako morderca pojedynczych adów, które się spawnują i trzeba je szybko zbić dzięki połączeniu bonusu z masterki z potężnym hitem z Empowered Spelli, co nam gobliński raid z War Within zatytułowany Liberation of Undermine bardzo udowodnił. Ponadto dzięki hero talentom z Case Commander mamy dostęp do aż 4-targetowego Disintegrate'a, co też daje nam dodatkowo ciekawe możliwości modyfikacji naszego profilu damage'owego, ale więcej o tym opowiemy sobie później. Wchodząc do tematu utility, zajrzyjmy sobie, co fajnego ma dla nas nasz flapek, bo tutaj dalej nie brakuje mu wyjątkowości. Oppressing Roar to jedyna w swoim rodzaju umiejętność, która spowoduje, że rykniemy na wrogów, którzy znajdują się przed nami i nałożymy na nich debuff, który zwiększy długość trwania kolejnego CC o 50% oraz jeśli chcemy, również ściągnie z nich Enrage Effect. Jest to wyjątkowo silna umiejka do skombowania z naszym Deep Breathem, dzięki któremu możemy wtedy zestunować wszystkich trafionych wrogów na niecałe 5 sekund, co zwykle w środowiskach PvP tworzy śmiertelnie niebezpieczne okna dla naszych wrogów. Ponadto czasem zdarzają się mechaniki w rajdodungach, które pozwalają nam skorzystać z tej umiejętności w bardzo kreatywny sposób. Najlepszym przykładem był ostatni boss dunga Rookery w dodatku The War Within, który normalnie dostawał stuna na 20 sekund, w którym byliśmy go o 100% mocniej. Użycie Oppressing Roar tuż przed nim pozwalało nam wydłużyć ten stun, przez co mogliśmy wysadzać bossa w swoim osłabionym oknie o 10 sekund dłużej. Landslide to ogromny AoE root o dużym zasięgu, który ma zwykle 1,5 minutowy cooldown. Rzadko znajduje zastosowanie w codziennym casualowym graniu, ale jest sytuacyjnie potężny, by zatrzymać np. pewne ady przed dojściem do bossa lub tworzy świetny setup w PvP pod wcześniej wspomniane combo Roar plus Breath. Zephyr to mikrogrupowa defensywka, bo działać będzie również dla pobliskich 4 kumpli,
która zredukuje o 20% otrzymywane obrażenia obszarowe oraz zwiększy naszą prędkość poruszania się na 8 sekund. Zwykle przydatne przed dużymi hitami bossów, których nie da się uniknąć. Sleepwalk to midrange CC, którego możemy na kogoś wykastować, aby kogoś uśpić, co spowoduje, że zacznie on lunatykować w naszą stronę, co zwykle używane jest przede wszystkim w środowiskach PvP. Smok owszem posiada raid buffa, ale należy on raczej do mniej pożądanych przez przeciętne grupy, ponieważ jedyne co robi to skraca bazowy cooldown umiejętności wszystkich graczy związane z jakimiś formami movementu. W tym samym temacie Time Spiral to cooldown, który pozwoli wszystkim osobom z grupy lub raidu użyć za darmo w ciągu 10 sekund ich movementowego cooldownu, co zwykle posiada większą wartość niż sam raid buff. Wing Buffet oraz Tail Swipe to są dwa bardzo użyteczne tzw. AOE stopy o bazowym cooldownie 3 minuty każdy. Kwestia jest taka, że normalnie są to zwyczajnie racial bonusy rasy Draktyr, czyli smoków, a bycie evokerem pozwala nam na skrócenie tych cooldownów do 1 minuty dzięki naszemu drzewku talentów. Mamy też dostęp do efektu Bloodlusta w postaci Fury of the Aspects, a przez to, że jednak mamy skrzydła, to posiadamy możliwość podwójnego skoku oraz wolnego lądowania poprzez podwójne naciśnięcie skoku, czyli domyślnie spacji, co efektywnie powoduje, że możemy w ten sposób przeciwdziałać wszystkim efektom knockbacka. Mamy też powód, dla którego nasi znajomi healerzy są zwykle naszymi fanami numer 1, a historycznie to przede wszystkim priesty. Spatial Paradox to wybitnie sytuacyjny cooldown, którego możemy rzucić na konkretnego healera, pozwalający mu na leczenie z drugiego końca Afryki dzięki zwiększonemu zasięgu jego heali o 100%, a także na kastowanie w biegu podczas trwania tego 10-sekundowego buffa. Source of Magic to permanentny buff, którego możemy rzucić na naszego kumpla healera, który zwiększy mu zarówno damage, jak i healing, który robi o 3% i dodatkowo będzie otrzymywać manę za każdym razem, gdy rzucimy jakiś empowered spell. Rescue to wybitnie zabawny minutowy cooldown, który jeśli jest używany dobrze, potrafi uratować niejedną osobę od śmierci, co może przypadkowo zaspała za kółkiem lub zwyczajnie nie zdążyła gdzieś dobiec. Pozwala nam on przenieść kumpla z miejsca A do B, ściąga z nas obu wszelkiego rodzaju slowy oraz ruty oraz daje nam turbo speed i możliwość kastowania w biegu na kolejne 3 sekundy, co swoją drogą jest midnightową nowością. Cauterizing Flame to minutowy cooldown, który pozwala nam ściągnąć z danej osoby przede wszystkim bleedy, to jest czymś dość niespotykanym w World of Warcraft do dziś i sytuacyjnie potężnym. Dodatkowo ściągnie też wszystkie poisony, kursy oraz disease'y i delikatnie podleczy target. W endgame'ie będziemy musieli wybrać pomiędzy jednym z dwóch dostępnych hero talentów, które zwykle będą nas zachęcały do pewnych wyborów konkretnych talentów, aby łączyć synergię i tworzyć sensowne buildy. W tym wypadku mamy do wyboru opcje Scale Commander oraz Flame Shaper. Scale Commander to drzewko, którego feeling będzie godny widowiskowego smoczego generała, a tematem przewodnim będzie latanie Deep Breathem. Dzięki niemu będziemy mieli częsty dostęp do naszego wspomnianego latającego cooldownu, a co ważniejsze, będziemy mogli od teraz sterować nim w locie, zamiast być zmuszonym do latania w linii. A za każdym razem, gdy będziemy wylatywać, do naszego lotu dołączą dwa smocze ziomki, które będą automatycznie pluć na wrogów umiejętnością Pyre, czyli naszym AOE spenderem, 8 razy zanim znikną, co jest midnightową nowością i zarazem zmienioną wersją set bonusu z 3. sezonu The War Within. Dodatkowo, jakby tego było mało, po każdym użytym empowered spellu naznaczymy nasz main target na tak zwane smocze naloty, co spowoduje, że wszyscy, którzy będą go bić, bo działa to również dla damage'u kumpli w grupie, mogą czasem zespałnić smocze bombardowanie, które poza zadawaniem obrażeń będzie również skracać nasz deep breath. A na deser, po każdym rzuconym empowered spellu, nasz kolejny laser śmierci Disintegrate uderzy aż do 4 wrogów zamiast jednego, tworząc wybitnie mocny i widowiskowy burst AOE. Flame Shaper to nasza druga opcja i dostała ona dosyć sporego reworka wchodząc w Midnight, zatem aby nie powtarzać się za bardzo, przedstawię szybko nowy design, a o nowinkach pogadamy w kolejnym rozdziale. Flame Shaper pozwoli nam na posiadanie 2 charge naszego empowered spella Fire Breath, którym będziemy opluwać wrogów, nakładając na nich ogniową dotę, którą potem będziemy wysadzać essence spenderami. Do wyboru mamy zatem wolniejszy, ale efektywniejszy sposób, bo za pomocą Disintegrate'a skonsumujemy 2 sekundy doty, lub atomówkowy sposób, bo za pomocą Pyre, które skonsumuje aż 10 sekund doty Fire Breath. Kluczowym zatem tu aspektem będzie odpowiednie ładowanie ogniowego żygu, aby to jak najwięcej wyciągać damage'u z jego wysadzania. W Midnight każda specka dostaje nowe tzw. Apex talenty, które są niczym innym niż nowymi talentami, ale nazwanymi ładniej, które zwykle tworzą synergię z wyborem innych talentów w drzewku. W przypadku Devokera nasz Apex talent skupia się na rozbudowaniu naszego cooldownu Dragon Rage, coś więcej niż tylko silny cooldown. Rising Fury to nowy haste buff, którego będziemy dostawać w trakcie naszej odpałki, to 6 sekund jej trwania, aż do 5 staków, czyli maksymalną efektywność uzyskamy po 30 sekundach, kiedy dodatkowo dostaniemy mnożnik do depsa. Powoduje to, że odpowiednie wydłużenie naszego Dragon Rage'a będzie teraz jeszcze ważniejsze niż było, ponieważ najważniejszym elementem naszego Apexa będzie to, że utrzymamy ten haste i damage buff po skończonym Dragon Rage'u maksymalnie aż na kolejne 20 sekund, w przypadku uzyskanych wcześniej tych 5 staków i jeszcze dodatkowo będziemy dostawać Essence Burst co 4 sekundy, czyli łącznie 5 darmowych Essence Castów. Apex ten zatem wygładzi trochę nasz burstowy profil depsowy, bo zakładając, że zwykle nasz Dragon Rage będzie trwać około 30 sekund,
Jak sumujemy wszystkie efekty, mamy wtedy tak naprawdę 50-sekundowe okno burstowo-damage'owe, a gdy połączymy to z drzewkiem Scale Commander, to już w ogóle będziemy mieć wrażenie, że nasze cooldowny nigdy się nie kończą, co zobaczycie w rozdziale Mythic Plus. Tematem przewodnim nowinek Smoka będzie łączenie efektów talentów w jedno i wrzucanie ich w te same przyciski, co tak naprawdę nie utrudni rotacji, ale o dziwo ją zarówno uprości, jak i urozmaici, powodując, że wszystko co będziemy rzucać będzie wiecznie sprawiało, że mocno bije i jest satysfakcjonujące do naciskania. Największą nowinką, jaką dostała nasza bojowa jaszczurka, to nowy talent Azure Sweep, który ulepszy nasz historycznie mało użyteczny Instant Azure Strike w o wiele silniejszą wersję po każdym rzuconym Eternity Surge. Unravel to teraz pasywka przypisana do naszego Fire Breatha, która będzie powodować, że dodatkowo będziemy wypalać shieldy wroga, jeśli jakieś absorby będzie posiadać, zamiast być dodatkowym, rzadko używanym przyciskiem. Nasz dawny umiejko debuff Shattering Star został połączony z Eternity Surge i będzie teraz automatycznie rzucanym hitem przy każdym kaście tego spela. Różnica jest natomiast taka, że zamiast nakładać debuff na otrzymywane obrażenia jak wcześniej, to teraz będzie to hit, którego moc będzie rosła z każdym poziomem naładowania Eternity Surge. Zatem jak sobie połączymy to z talentami Font of Magic, Star Salvo oraz Eternity Span, to nagle nasz naładowany Eternity Surge staje się widowiskową bazuką na 8 targetów. Firestorm to teraz pasywnie włączająca się umiejka dzięki talentowi Feed the Flames, która będzie automatycznie rzucanym ogniowym oblężeniem na nasz target do 6 rzuconych pyre. Warto zaznaczyć, że ta strefa odstrzału nie ma target capa, ale po rzuceniu nie rusza się z miejsca. Potrzeba zatem drużynowego zgrania z tankiem i dużymi paczkami potworów, by miało to sens. Rescue, a raczej Twin Guardian, czyli nasz bonus z ratowania ziomeczka, to teraz 3-sekundowy, 100% bonus do movement speeda wraz z możliwością kastowania w biegu. Umiejętność Renewing Blaze została połączona z naszą przeżywajką Obsidian Scales, której to dalej możemy mieć 2 charge, pozostawiając nas z tylko jednym defensywnym przyciskiem zamiast 2. Oznacza to też, że talent Life Cinder z drzewka Flame Shaper teraz również obdarowuje naszego wybranego kompana redukcją damage'u Obsidian Scales, poza tylko samym efektem heala Renewing Blaze, więc jest to teoretyczny buff, gdyby miało to być używane w ten sposób. Strafing Run to nowy talent pozwalający nam na drugi wylot Deep Breath, do użycia w ciągu 18 sekund. Będzie on prawdopodobnie szczególnie przydatny w przypadku grania Scale Commanderem, a skoro jesteśmy w lotnych tematach, to Command Squadron to nowy talent Scale Commandera, który jest zmodyfikowaną wersją naszego setu z 3. sezonu The War Within. Za każdym razem, gdy wylecą z nami smocze ziomeczki, to będą opluwać wrogów automatycznymi AOE castami pyre w locie. Zatem już nie będą z nami lądować i żygać na wrogów laserami, niemniej jednak dzięki wspomnianemu talentowi Strafing Run, pozwalającemu nam latać 2 razy, uzyskamy 2 razy więcej lotów z ziomeczkami. W temacie jeszcze Scale Commandera, może i ziomki nie będą laserować z nami, ale dzięki Concentrated Power nasz Mass Disintegrate będzie teraz uderzać 4 targety zamiast 3. Stretch Time to nowa potężna pasywka, która ma na celu pomóc nam się nie zabić podczas latania, rozkładając w czasie otrzymane obrażenia w trakcie lotu w ciągu 10 sekund, co by łatwiej było nas zarówno podleczyć, jak i uchronić od śmierci od tak zwanego randomowego one-shota, który mógłby się zdarzyć wlatując na przykład w jakąś umiejętność bossa przez przypadek. Jeśli chodzi o Flame Shapera, tak jak wcześniej wspomniałam, drzewko dostało dużego reworka, zaczynając od tego, że skasowano jej główną starą umiejętność Engulf, która to pozwalała nam na bardzo atomówkowy gameplay poprzez wysadzanie naszego Fire Breatha na wrogach. Ale nie martwcie się, dano nam w zamian 2 charge Fire Breatha obok reworku całego drzewka, które to w swoim założeniu ma zachować ten sam styl gameplayowy, tylko zamiast skupiać się wokół cooldownu Engulf, będziemy teraz bardziej zaangażowani rotacyjnie w ten sam koncept, poprzez wysadzenie doty Fire Breath na naszych wrogach dzięki nowej wersji talentu Consume Flame, poprzez castowanie Disintegrate'a lub Pyre. Dodatkowo dochodzi nam darmowy bonus do obrażeń w postaci Twin Flame, a praktycznie całe drzewko koncentruje się teraz na pasywnym wzmacnianiu Fire Breatha, zamiast opierać się na jednej osobnej umiejętności jak dawny Engulf. Ponieważ w tym filmie nie będziemy mówić, co jest lepsze, a co gorsze, bo koniec końców się to zwykle sprowadza do tuningu, wszelkie przedstawienia są przykładowe, aby przedstawić to, czy gameplay jest dla kogoś potencjalnie zabawny i satysfakcjonujący, lub też nie. Zacznijmy sobie od symulacji rajdowej, czyli potraktujemy sobie naszego słupa jako single target bossa w rajdzie. W tym przykładzie zaprezentuję wam, jak może wyglądać Flame Shaper, czyli będziemy sobie żygać ogniem na przeciwnika i później wypalać go sobie na kilku częstymi disintegratami. Zacznijmy sobie walkę od naszego cooldownu Dragon Rage i zaraz za nim użyjemy Tip the Scales oraz Eternity Surge, aby nie tracić czasu na to ładowanie go, bo pamiętajmy, że każdy użyty Empowered Spell wydłuży czas trwania naszego Dragon Rage'a. Tuż zatem rzucimy Fire Breatha, wiedząc, że w przypadku single target walki z bossem będziemy chcieli zwykle rzucać Fire Breath na pierwszym poziomie naładowania, co by to dota trwała jak najdłużej, bo chcemy jak najwięcej móc skorzystać z naszych bonusów do wypalania tej doty. Naszym priorytetem zatem zawsze będzie najpierw użyć Empowered Spell, gdy będą dostępne, używać Disintegrate'a, gdy target ma na sobie dotę Fire Breath, którą będziemy chcieli wypalać, a w przypadku, gdy nie mamy dostępnego nic z tego, użyć ulepszony Azure Sweep, który będzie dostępny dzięki rzuconemu Eternity Surge, a na koniec skorzystać z proków Burnout, aby rzucić Instant Filler Spell Living Flame. To, czy będziemy używać takiego cooldownu jak Deep Breath, będzie już zależny od wybranych talentów i buildów oraz tuningu danych speli. Dlatego w tym zaprezentowanym uproszczonym wariancie nie będziemy go nawet musieli rzucać.
Kolejnym tematem będzie przykładowa rotacja AOE lub też build grany potencjalnie pod dungi. W tym wypadku zagramy sobie w drzewku Scale Commander i tutaj to jednak będzie się zdecydowanie więcej dziać. Jako że założymy, że nie jesteśmy zgraną ekipą i odkrywamy jeszcze dungi, to tym razem pominiemy sobie wzięcie Firestormu, bo nie wiemy w sumie jak duże będą paczki przez nas bite, a Devastation Evoker ma do tego taką fajną przypadłość, że ma potencjalnie więcej buildów, którymi będzie mógł zagrać, nawet w obrębie tego samego Hero Talent drzewka. Właśnie dlatego, że mamy możliwość dopasowania sobie naszego profilu damage'owego do potrzeb naszej grupy. Jako Scale Commander będziemy chcieli starać się przede wszystkim wykorzystywać synergię pomiędzy Deep Breath talentami, których mamy naprawdę sporo. Oznacza to, że weźmiemy sobie takie talenty jak Strafing Run po podwójny możliwy wylot, co tym samym oznacza podwójny dostęp do wszelkich bonusów, które dostajemy po wylocie. Ponadto taki talent jak Imminent Destruction zmniejszy nam koszt naszych spenderów o 1 przez tak naprawdę blisko 100% czasu, przez to jak często będziemy latać. Dzięki połączeniu efektów Bombardments oraz Wing Leader, które to będą mocno skracać cooldown naszego Deep Breatha i to jeszcze bardziej, gdy uderzać będziemy więcej targetów. Bombardments to pasywne naznaczenie priority targetu uzyskane poprzez wpierw rzucenie jakiegoś empowered spella, a później uderzenie wroga Disintegratem. Z dodatkowym bonusem, że po każdym rzuconym empowered spellu będziemy mieli aż do 4-targetowego Disintegrata dzięki Scale Commanderowej pasywce Mass Disintegrate, którego będziemy chcieli rzucić chociaż raz, nawet gdy będzie więcej wrogów, aby to właśnie naznaczyć najważniejszy target efektem Bombardment. W przypadku braku dostępu do Mass Disintegrata, AOE będziemy sobie pluć na przeciwników umiejętnością Pyre. Poziom ładowania naszych empowered spelli będzie mocno zależny od wybranych talentów oraz ilości bitych targetów, przez efekty takich talentów jak Leaping Flames oraz Onslaught, dający nam dostęp do Instant AOE Living Flame'a, co zwykle gwarantuje nam 1 albo i 2 Essence Burst proki przez ilość rzuconych speli naraz, czy też w przypadku Eternity Surge to mamy Eternity Span, Shattering Star, Stall Salvo oraz Font of Magic, co pozwoli nam przy 4. poziomie naładowania potężnie żygnąć aż do 8 targetów naraz. Jak widzicie, na paskach umiejętności praktycznie cały czas coś się nam świeci, a opcji po prostu nie brakuje. Cooldowny sprawiają wrażenie, jakby były dostępne non-stop, co w takim buildzie przekłada się na rotację opartą głównie na systemie priorytetu. Za każdym razem musimy podejmować decyzję, jak wycisnąć maksymalny DPS, w zależności od tego, co akurat mamy dostępne i ile targetów stoi przed nami. Dochodzi do tego dopasowywanie poziomów ładowania empowered spelli oraz ciągły wybór pomiędzy Pyre a Disintegrate, co właśnie sprawia, że Scale Commander oferuje według mnie naprawdę ciekawy gameplay wypełniony tak zwanymi decyzjami moment to moment, bez chwili nudy. Evoker i w tym wypadku nasz Devoker to bardzo satysfakcjonująca postać do grania w PvP, głównie przez połączenie fajnego zestawu utility, łatwością do zmiany targetów przez naturę swojej masterki oraz siły burstu speli, nie zapominając oczywiście o możliwości kastowania beamów w locie, zarówno by kogoś gonić lub od kogoś uciekać. W temacie zatem uciekania czy też kajtowania mamy w PvP do wyboru taki fajny talent jak Unburdened Flight, który spowoduje, że póki sobie hoverujemy, to nie będzie można nas powolnić, a skoro jesteśmy tak zwykle szybsi od wrogów, a sam Disintegrate slowuje uderzane targety, to ciężko jest nas dorwać. Time Stop to umiejętność na wzór Klepsydry Zoni z League of Legends, czyli możemy wyłączyć siebie lub ewentualnie kumpla z walki na maksymalnie 5 sekund, albo anulować ten efekt szybciej, jeśli chcemy. Obsidian Metal da nam immunity na interrupty, pushbacki i silency podczas używania naszej przeżywajki. To możemy ofensywnie użyć w trakcie trwania Dragon Rage'a, jeśli chcemy zagwarantować sobie lepszy uptime na wrogach. Divide and Conquer wypali ziemię, pod którą lecieliśmy Deep Breathem, tworząc wzdłuż ścieżki ogniowe ściany, które będą odcinać line of sight wrogów znajdujących się poza nimi. To tworzy dobre okno, aby zgładzić wrogów, którzy oddalili się od swoich healerów. A Chrono Loop cofnie naszego wroga w czasie po 5 sekundach, łącznie z jego ilością zdrowia, którą posiadał przy użyciu spela, tworząc w ten sposób dla nas i kumpli albo setup na dobicie oponenta, który może zostać w międzyczasie wyleczony, albo i taktyczne cofnięcie wroga w niekorzystną dla niego pozycję. Set bonusy potrafią czasem nas zmusić do wybierania pewnych talentów w zależności od bonusów danego sezonu. W przypadku pierwszego sezonu Midnight nasz set skupi się wokół bardzo mocnego wzmocnienia nowego talentu Azure Sweep, zmuszając nas do jego wyboru w tym sezonie w każdym scenariuszu, czyli umiejki dostępnej po rzuceniu Eternity Surge. Dostanie ona 2 charge oraz każde użycie skróci również cooldown Empowered spella Eternity Surge. Przez co dodatkowo wybór talentu Eye of Infinity lub Event Horizon będzie raczej obowiązkowe we wszystkich scenariuszach. Jeśli ktoś będzie chciał tylko i wyłącznie minmaxować, to koniec końców to, czym będzie grać, będzie zależne od końcowego balansu buildów, talentów oraz profili damage'owych walk. Według mnie Devastation Evoker to jeden z najlepiej zdesignowanych speków we współczesnym World of Warcraft Retail. Ciekawa, prosta, zrozumiała i satysfakcjonująca rotacja
prezentacja o wielu możliwościach i urozmaiceniach, zapakowana w stety lub nie jaszczurze ciało, które gdyby trochę zostało poprawione na wzór wyświetlanej grafiki, to zamiast być połową czasu memem, to byłoby jednak smoczym gigakradem. Jak będziecie w stanie przebrnąć przez problemy wyglądowo-transmogowe, to The Walker dostaje ode mnie potrójną, celebrującą kaczkę za swój gameplay, szczególnie w przypadku Scale Commandera, co jest chyba najwyższą rangą, jaką mogłabym dać jakiejś specjalizacji w Midnight. Jeśli jednak wygląd stanowi dla was problem, to ocena spada do 3 kaczek, czyli wspaniały kandydat na maina. A jeśli nie na maina, to warto chociaż rozważyć spróbowanie jako alta. Jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące specjalizacji czy klas, to zapraszam na mojego Discorda Kwiatów Cebuli, bo chociaż ja nie jestem jakimś topowym graczem w World of Warcraft, to obecni tam lepsi gracze zwykle chętnie wam pomogą. I jak się podobało, to zostawcie łapkę pod filmem, bo pomaga mi to docierać do większej ilości osób, to może jednak stwierdzą, że wcale nie jest taki zły ten World of Warcraft Retail. Dzięki, pa pa!